385 Nyakenimo nongo bimeka wayane asiri turi arero mambi ntwabwate cheno meeting yale okoreka ne yakasiri turi arero ase twale gochaka riruga ria rige tunga tuchaka chinsa ibere ekere twaikoro chinsa ibere gotwanyora nge meeting tayari gechagete yachagete chinsa 12 chia mambia abantu bonse pie babekire nyombe stoime bonekere twakwana nga abantu banda abariska abantu 200 batali asogotegerera mangana y'oboremi tiga tosoka isiko twensi to kwanira mangana isiko y'oboremi tokorera ase cheno meeting egwente gokore rusiko yanyorekana ng'obisi yakanire n'obisi ekere yakana ntwagende ase mutwagamba n'omugambi omuchifu ongaga twaigwana nga tiga cheno meeting ekore rusiko lakini moisoye nigo naende baira na maiga bante nga twaigwana ninga bono gende gochibosi naenda gochibosio ani bachire baigwana nire nga ekwende cheno meeting etenenigwe inga eche kobeku naende nga kiende so enyomba bakora ibintu buna batagete ibintu bibaite mwanya gitinga tokani ibintu ibyo tokaneti oyo twate bana tigabere imeka guno marembe ono twakanire agende nyabaige na chairman tokatagete na intubuna abalimi batware ngororo muri mita yobwate segi egentu yoka tware ko boring kelinga echeno meeting tigekore rusiko asa abalimi bonsi bare na kero muri myagotegerera egekero buno bulimi bwitu tware gosomiwa konyore gento bakorire kemo no gosoma maisio ya mangana yekagwa muna chikago chirabe chikobwatu kurunya kenimo chirapimwe na yaka na mabarire kine konyore gento gyakorirwe na ende bakebeke irokoboko ekero mo titacha atete gosoma ibitabu na ritwate na igoro twa mukandi twate bate kunyarekana egekora abantu baita bange mono abarisiko cheka uye tunero somya abana baitu sembobe aka utari gosomya abantu abana kurukare baki tuachande ki tuakure tuachande ki buna bono muchiamani yakorete igabwate takarusi besa siringe 180 kitabwatie minute ati agukobekere stima mabariri ekero to kumubori gakorora bobe egento kende tware koboria omugondo bwe society ya Nyakenimo ekoremwa na kitware koboringa na kieko nyarekane eso factory omurimi ekoremwa egento kende twabwate ororo gyokotebia omuchiamani ngotokotebia omuchiamani nga ekero chikaguchia onigwe tiga chikaguchia otanchire twemensa chonspi abanyakomiti bachirigerie arabu torangeria abachikarani kero mukarani ya komiti satebenga ikirosikia nempia kire taji gokora bobo tambi chibasia balimi chigosira gato komotebia yo igakuigubobe na kigekogera areta echeno meeting yako yekori butuku jinsa 11 ochakire cheno meeting inga yabali mimuna mura iga mwana korera cheno meeting eko koru jinsa 12 chia mapi mwana korora go tuakana bono tuachire obisi atete kwenda obisi twanyore miti aga bono twabekire ngobeka tura mangana ito bono kwenda tura obisi yo monene ito mwansa omo commission Nyamira tumweresa mangana aya atoretere echeno meeting ebe kuboronge gekore bintu biri baganda baigwana ni bachira amo kubirosia amangana aya bamenyi manyu kibosongo atinga bono ga mangana echeno meeting yakoreki ati ya eri ndwanchira nebo ya